Silav bînerên Zarî Kirmancî, Nokemil Senterê Qeza Mêrgesorê ku li wêrê Serokatiya Şarewaniya Mêrgesorê hindek proje di xizmetguzariyê tey taybetî bêjîn ew proje di nav kolanan e ku qîrtawkirdin yan bêjîn têkele rêjkirina nav kolana ye gel hindek proje dîke di xizmetguzarî ne. Bo wergirtina zanyarê zêdetir û li ser van proja me mêvandariya Serokê Şarewaniya Qeza Mêrgesorê kirdi Kak Sefer Siwar. Kak Sefer eger hawkar bi digel me zor spas bo vê derfetê ku te de bînerê Zarî Kirmancî. Eger me bas bike bîniya min ku li ser projeyekî xizmetguzarî rawestayî, te xwe ve çi projeyê xizmetguzariye eger bi şêweyê giştî ji bas wan projeyê dike di sinûrê qeza Mêrgesorê bi taybetî di sinûrê şarewaniya Mêrgesorê bike. Belê, destpêkê bi xêr bên ser çawa. Tebî şarewanî çend projeyeka li xwe digire. Beşek li proje proje di xizmetguzarî ne û beşek ji wan heta hedekî ciwankarî ne bo ciwantirkirina şar û sinûrê şarewanî. Ew projeyê ku nûke engînin in gul ser mewqî rawestane ew proje teqrîben projeyekî mezin e. Mecrakirina çend kolaneka. Bijgel mecrakirdinê meselen piştî mecrayê qêrtawkirina çend kolanekî dî dest pê kir û zayden hindek gerekê dî ke ew gerek kafî we gereka dê qêr kên çu heta nûke qêr nekirane. Tebîî vê proje ji bi palpiştî û hevkariya cenabê Mela Mistefa Barzanî û zor spasiya cenabê we dikên ku her dem li xizmeta vê qezayê û vê deverê de ye. Û bijgel we projeyê wekû xizmetkirdin û wekû xizmetguzarî mecrakirdin û têkelrêjkirdin û qêrkirdin û ewan e. Hindek proje dîke me ew proje heta hedekî 100% ditwanin bên proje ciwankarî ne. Wek teqrîben 1500 metre yan ditwanin bên kîlometrek û nîv sewzkirina ew cezre wesetiyê Cosaydê qeza Mêrgesorê ew dike. Hindek gul rêjkirina we têrê nû yê ku li cihê Soran e ewan e. Bêjgel ew projeyê projeyekî dî me ku nûkeyê bi dûmayê kati projeyê nojenkirina bînayê Serokatiya Şarewaniya Mêrgesorê bû. Nûkê em ê li ew projeyê hatiye dûmayekê û ewaneş înşellah heta fetreyekî dî eger xwe tê hezket dê bi dûmayekî nû û dê di berdewam ji bin eger xwe tê hezket. Eger me bas li van proja bike ku em taze li ser projeyekî ji rawestay ev proje bêjin kolanê di qeza Mêrgesorê senterê qeza Mêrgesorê çend çend kolan in ev kolane bêjin Dêne têkelê rêjkirin, dêne qîrtawkirdin yan çawa eger baz bike û gujmê ve proje ji çend eger me baz bike? Du kolan tewawî dêne mecrakirdin. Çunkî her wextê mewsimê baran û befr û ewane dest pê dikir, bi rastî aveka gelek zor li kolanana xirvet bû. Ew du kolane yek kolan 190 metre, kolanekî ji 220 metre. Ev bi duristî dêne mecrakirdin û qêrkirdin. Bi heme muwasfatê ew konkir yanî kirbiston û ewane û mecra hemû tişt dê bi serûber bo ne çêkirin ew du kolane. Gujmê wan çend ê? Ew proje bi am gujmê wê heta 610 milyona çît. Bak li ji layê kompaniya Zemîr tê te cêbecêkirdin. Ez tuwanim bêm seda 20 heta 25 û projeyê ê xelas bû û ziyattir yê may. Proje tewa bîn ciwankariyekî jî bî bo qeza Mêrgesorê taybet. Tebî her wextê te cihek dest pê kir tu bi serûbertir key otomatîkî dîwekî ciwankarî jî heye dê ciwantir bî bi tekîd. Bes vê ca eslê wê projeyê bi rastî ziyatir xizmetguzarî heta ku ciwankarî bî. Min got wekû Serokatiya Şarewaniya Mêrgesorê li bol dihat tu ango çi projê dike li ber e ku çi li senterê qeza Mêrgesorê bî yan li dewrûber bî te wê bêjin kevne sinûrê Şarewaniya Mêrgesorê ango çi projê dike ango derxiste yan li dihat tu ango li ber e bike. Piştî vi proje bi dûmak bêt me muwafeqa projeyekî diye hey renge serûy nîzîk bî li 500 milyona ew proje heta hedekî ziyatir çêkirine va Ew kirbiston û şolder û qêrê têkçûyê li nav senterê qeza Mêrgesorê ye. Eger tu dîqet bikey nîveka sentera qeza Mêrgesorê li ber derka medrese û rewze heta tê ev ew sêriya Mêrgesorê bi rastî bê hed û hesabî ya bê serûber û têkçû. Ew proje em eger xwedê hez ket hem şolderê tu hem kirbiston û hem qêrê tu ji careka dî dê çêkêne me û dizayden Li nik xesta Mêrgesorê heta tê te nîzîk qaymeqamê te ewana ew cade ewro ewla şordera ji dê çêkêneve û dê serûberkêneve. Ew proje heta hedekî ziyadtir tuwanin bêm pênce pênce xizmetguzarî û ciwankarî ye. Bo bêjin şeqama serekî ew e ku di nav senterê qeza Mêrgesorê re derbas bît hem bo Soran e yan bo nahiya Goretû yan bo nahiyê dîke bo wê hingo taze çi heye yan bêjin em taze ku tiştekî ciwankarî ye ser wê şeqamê jî tekin ew çi ye eger me bas bikey. Tevî ew şeqa me pêştir ya çêkiribû û bi hemû muwasfatê ve wekû birêm şolder û û li ser şolderê wan darê hatiye çandin. Bes ziyattir me bo ziyattir xizmetkirina ew sewzayê li Seveco Saydê çêkirina binê wa dara bû. Pêştir bi şêweyê çênekiribûn yanî bi rastî eger bi bête avdaneka bi serûber bête kirinê û sîmayekî ciwan bidete şarê. Me hestayîn bi hefirkirina zîyatir a binê wa dara û danana kirbistonê taybet bi hedayê xwe ewane bo eweyî hem sîmayekî ciwantir bidete şarê û hem ji baştir bêne avdanê. Li sew rêya sereke li li Dusaydê dest pê diket û heta duristî li Mêrgesorê çite derê. Baş e zor spas kak Sefer Suwar zor spas. Belê bîne 1050 hungo dîtî bêjin yan ewa bêjin dîtî hungo bîstî ku Sefer Suwar serokê şarewaniya qeza Mêrgesorê bû ku bas wan projeyê xizmetguzarî kir ku taze ku bêjin hem senterê qeza Mêrgesorê yan hem dewrberê ku dikevine sinûrê şarewaniya qeza Mêrgesorê têne cêbecê kirdin.